Tiprasa sikla chalai kephek manwi bai koboljak, obo kwtal kok ya. Uram uram no kwbangma Tiprasa sikla rokno kephek manwi chanani bagwi sikok makor wngmani koktwma kasai phaio. Sikok akar thani bo Tiprasa sikla rokni yak je bwswk kwrak wngkha, abo juda koktwma ya. Obo haino tei kwrwngsa o mangpili kasai phaijaokha. Tiprasa sikla khoroksa kephek manwi chanani bagwi sikok habwi manjakha. Patimung Rani Bazar amchaio. Rani Bazar thana bai khopjak Mohanpur amchaio tongma kwrwngsa garage o sal kolok romwino garage ni manwi khwnwi khokjagwi tongo. Aswk sal sabo khogwi tong manjakliya, phiyaba thanai horo sikok habwi Tiprasa sikla khoroksa sikok manwi khoktani o manjakha. Thanai horo garage ni doga phiyogwi kwbangma manwi khwnwi khogwi twlangwi thangjakha. Doga phiyogwi battery khokjakha, obo haino koktwma kasakha. Thanai horo garage ni doga phiyogwi khok thamchi sani simi khok bwrwi chi sai rang morokni manwi khwnwi khogwi twlangkha sikok. Manjaknai sikokni mung Jack Debbarma hwnwi sai mankha. Bo baithangno gosikha kephek manwi chanani bagwi sikok akarmani. Nok Rajendra Nogoro garage ni nokphang Srikanto. Nai naidi chini mangpili o. ঘটনাটা কি হয়েছে? ঘটনাটা আজকে বেশ কিছুদিন যাবত আমার গ্যারেজের সমস্ত জিনিসপত্র, বাইরের কোনো জিনিসপত্র রাখতে পারি না, দরজা কাইটা ব্যাটারি চুরি করে নিয়েছে গা। এখন আজকে আবার অনেক প্রায় 30-40 হাজার টাকা মাল বাড়ি করে নিয়েছে গা। এখন লাস্ট টাইমে এক মুহূর্তে ধরছি আর কি এই জিনিস। এখন দীর্ঘদিন যাবত কোনো মালপত্র রাখতে পারি না বাইরে, সব মালপত্র নিয়েছে। দীর্ঘদিন ধরে এভাবে আপনি গ্যারেজ থেকে চোর হয়, ওনার নাম টাম জানেননি? কার? ওনার না, যে না, চুরি ব্যক্তি। চিনি না আমি। বাড়ি কোথায় জানেন? বাড়ি না, বাড়ি। Thank you. আপনার নাম? আমার নাম সুকান্ত। এই জায়গাটার নাম? এর নাম মোহনপুর। মোহনপুর। কোন পিএস অন্তর্গত? কোন পিএস অন্তর্গত? এটা রানীবাজার। Ranibazar. Khogwi manjakmani? Sor kwcham. Tamni bagwi khok? Drugs na bwla. Drugs na bo? Omde. Hwnkhe ani ama baba bo kwrwi bwla. Hwnkhe samung to khaiwi choli man bwle norok na? Nini mung tamo? Jack. Jack, kami boro? Kami boro?